Һамы Башкортостан. Хәерле сәгатьтә хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүген 12 гыйнвар хезмәт ветераннары көне. Яңа истәлекле дата 2021 елдан алып билдәләнә. 1974 елдың тап ошы көнендә Советтар Союзында хезмәт ветераны дигән медаль булдырылган. Башкортостанда был байрамды билдәләүнең максаты төрле тармак ветераннарына, хезмәт кешеһенә хөрмәт күрсәтү һәм яшьләргә дөрес тәрбия бирүгә булышлык итү. Бына педагог хезмәткәрләренең һәм остазлык эшмәкәрлеге белән шөгыльләнүчеләрнең баһаһын һәм аерым статусын арттыру максатында ил президенты Владимир Путин указы менән 2023 Рәсәйдә укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Сынапташлай тематик йыгылга багышланган саралар бөтә ил буенча һәм республикабызда ла узгырылачак. Буларналарга оператив кәңәшмәләр мәсәлән, Башкортостанның мәгариф министры Айбулат Хажин педагог һәм остаз елы уңайыннан төбәгебездә 50 төрле сара узгырылуы хакында әйтеп киткәйне. Әйткәндәй, безнең телерадиокомпаниялар укытучы һәм остаз елына багышлап яңа проект башланы. Безнең заман геройдары дип атала ул. Тапшыруларда был һөнәр ияләре менән кызыклы һөйләшүләр көтә. Цикл 42 тапшырудан торасак һәм тәүгеһен эфирда Рәсәй 24 һәм Башкортостан 24 каналларында февраль аенда ук күрергә мөмкин буласак. Сынапташлай, хәерле иртә республика тапшыруының бүгенге сыгарлышында ошо изге һөнәр ияләренә багышланык әңгәмәбезне моңлы тәнәфестән соң башларбыз. Бәхет нимә икән нидән килә икән бәхетле тормыш иленә кайһы ел илтә икән асык ян менән яхшылык теләп дус яшәүдә рәхәт бит ул ризыгым булһа һаулыгым булһа бу дөнья үтә бәхет бит ул Ян тыныслыгы бәхет күзләрдә сагыла күңеле бездә яралар моң булып агыла асык ян менән яхшылык теләп дус яшәүдә рәхәт бит ул ризыгым булһа һаулыгым булһа бу дөнья үтә бәхет бит ул бәхет ул яхшы уйдар якты һәм саф күңел дөньяны һөеп карала бәхетеңә күңел асык ян менән яхшылык теләп дус яшәүдә рәхәт бит ул ризыгың булһа һаулыгың булһа бу дөнья үтә бәхет бит ул асык ян менән яхшылык теләп дус яшәүдә рәхәт бит ул ризыгың булһа һаулыгың булһа бу дөнья үтә бәхет бит ул Рәсәй, Башкортостан һәм Башкортостан 24 каналларында эфирда хәерле иртә республика тапшыруы. Һеҙҙе хеҙмәттәшем Ғазиз Лоҡманов һәм мин Рәлиә Сәхипгәрәева сәләмләйбеҙ. Студия қонағыбыз билдәле педагог, остаз, Рәсәйҙең һәм Башкортостандың халыҡ уҡытыусыһы Лиза Әғәҙуллина. Хәйерле иртә, Лиза ҡыҙы. Һаумыһығыҙ. Нисек килеп еттегеҙ? Әйбәт, яҡшы килтердем. Әйбәт дип килтерҙеләр. Бик яҡшы. Лиза Ҡыям ҡыҙы бына үҙ өлгөһөндә ошо изге һөнәрҙең абруйын күтәрә. Ул Өфөлә беренселәрҙән булып Башҡортостандың халыҡ уҡытыусыһы исеменә һәм республикабыҙҙа беренсе булып Рәсәйҙең халыҡ уҡытыусыһы исеменә лайыҡ булған кеше. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең әңгәмәлә һеҙҙә
Катнашыгыз, хөрмәтле замандашлар. Телефон һандары үзгәрешсез 295-97-72 Өфөнең коды 347. WhatsApp һандарына хәбәрдарыгызды яза аласыз. Уларны һез үзегезнең экранда күрәһегез. Без Россиядә игълан ителгән укытучы һәм устаз елы турында әңгәмә корабыз. Ризкыям кызы, иң беренче сорауды шулай дип биргә килә. Устаз һәм укытучы. Бу ике төшенчә арасында аерма бармы? Елды бит инде ике һүз белән атанак. Әҙерәк бар. Укытыусы ул үҙенең предметын бирә, балаларҙы уҡыта, ә остаз ул призвание. Ул кеше үҙенең бирелгән тәбиғәт тарафынан бирелгән бына кеше бала остаз. Ул уҡытып ҡына ҡалмай, остаз булып үҙенең алмаш әҙерләй. Үҙенә. Уҡытыусыларҙан. Бына шул остаз тип атала ул. Ул бирелә тәбиғәт тарафынан. Яңлашмаһам, һез 60 елдан ашу педагог һөнәрендә. 59 йылдан бирле. Мына бит, үзегез өчен генә һанап караганыгыз бармы? Күпме остаз әзерләнегез һәм күпме укытучы әзерләп сыгардыгыз? Мин иң беренсе әйтәм, рәхмәт әйтеп балаларға. Шул балалар мине яраттылар, мин балаларҙы яраттым. Ата-әсәләргә рәхмәт әйтәм. Шул ата-әсәләр үҙҙәренең балаларын миңә тапшырдылар. Шулай итеп, бына үҙенән үҙе шул профессияны яраттым. Шулай итеп, үҙенән үҙе остазда булып киттем. Бына шулай. Үҙем шулай атайым үҙемә. Алмаш әҙерләнем үҙемнең урыныма. Һәм һеҙ бына ошо әлеге мәлдә укытыусыға иғтибар арта бару, уның статусын, абруйын күтәрә баруға иғтибар күбәйә бит инде. Бына быға нисек ҡарайһығыҙ? Шатланам ғына. Бына әҙерәк кенә шулай бына әле шәһәрҙең, городтың мэры менән осраштым. 2 ҡабат беҙ осрашырға туры килде. Миңә бик оҡшаны аның белән. Бына шулай осрашу, шунда мин һиҙҙем. Ул уҡытыусыларҙы хөрмәт иткәнен күрҙем. Шулай итеп, бына шуңа мин күп надежда возлагаю инде. Бына махсус химия кабинеты ла асылған бит инде. Шунда ҡатнашҡанһығыҙ, әйме? Әйе, анда ла ҡатнаштым мин. Беҙ анан һуңынан беҙ аның менән икәү ултырып һөйләштек. Миңә бик оҡшаны, йәш булыуына ҡарамаҫтан бик аҡыллы фекерләр әйтте. Шулай итеп, беҙ аның белән дуҫлашып та киттек. Миңә бик оҡшаны. Шулай. Лиза кызы, мына һеҙҙең турала теге тәү ишеткәндә мин үҙемә шундай теге нисектер аңлашмауыраҡ хәл булды инде. Безнең бит инде ғәҙәттә уҡытыусылар шундай абруй ҡаҙанған теге юғары дәрәжәләргә өлгәшкәндәр күберәк ниндәйҙер гуманитар фәндәр менән бәйле. Ә һеҙ теүәл фән уҡытаһығыҙ һәм теүәл фәндә уҡытып та һеҙ нисектер мына ошо остазлыҡты үҙегеҙҙә асып һәм уны балаларға еткерә алаһығыҙ. Был теүәл фән менән остазлыҡты нисектер берләштереү ауырыраҡ түгелме? Был һеҙҙең һорауығыҙ миңә былай тип ҡайтала. Ни өсөн һеҙ бына химия фәнен һайланығыҙ тигән. Минең уҡытыусым бик яҡшы ине. Изида Алексеевна Ленинградтан эвакуированный. Мине шундай уҡытыусылар уҡыттылар. Бына шунан мин химия фәнен яраттым. Бына нисек уҡытыусының әһәмиәте ҙур балаларҙың яҙмышында. Бына шул уҡытыусыны яратып, мин химия уҡытыусы булдым. Ә бына шул ҡыҙыҡ. Институтта уҡығанда... Ризыҡ, әҙ генә бер аҙҙан әңгәмәбеҙҙе дауам иттербеҙ, яраймы? Әле уҡытыусы һәм остаз тураһында төп һүҙҙе рекламанан һуң дауам иттербеҙ. Рәсәй Башҡортостан каналында хәйерле иртә республика тапшырыуы үҙ эшен дауам итә. Ҡунағыбыҙ Рәсәйҙең халыҡ уҡытыусыһы Лиза Әғәҙуллина. Һорауҙарығыҙ, уй-фекерҙәрегеҙ булһа, әйтеп ҡалығыҙ. Тура эфир телефоны 295-98-72. Шылтыратығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, һәм WhatsApp-ҡа яҙыу мөмкинлеге лә бар. Лиза ҡыҙы, уҡытыусы тураһында һөйләшә башлағайныҡ бит инде. Һәйбәт яңылыҡ та кисә генә килеп етте. Башҡортостанда ниһайәт һеҙ күптән янып йәшәгән теләк дип әйтәйек, уҡытыусыға һәйкәл ҡуйырға тигән кисә Мәғариф һәм фән министры әйтте, һәм ул май айында әҙер буласаҡ. Һеҙҙең ҡарамаҡҡа ул ниндәй булырға тейеш һәм ҡайҙа урынлашырға тейеш? Беренсе уҡытыусыға. Был турала мин 12-нче йылдан бирле һорайым. 12-нче йылда миңә почетный грамота биргәндә мин Семивеличенҡаға обращаться иттем. Мәйтәм, уҡытыусыға һәйкәл ҡуярға кәрәк ине тип. Шунда уҡытыусылар да бар. Алар да мине хупланылар. Шул ваҡытта аҡса йыяҡты юҡ, кәрәкмәй, үҙебеҙ ҡуябыҙ тине. Шул ваҡыттан бирле бына мин шулай итеп
Шул турыла һаман да уйланам. Ә ни өчен беренче Алдыгызга укытучыга? алдыгынды коймайыгыз. Әйе. Менә Мәскәүдә туры килгәс, Кремльдә уңайлы вакыт менән файдаланып, мин Путинга да шул турыда мөрәҗәгать итәм. Ул мине хуплана. Шуннан адак Ради Фаритович тоже шулай әйтеп киткәйне, өстәл элек. Шулай әйтеп, шул турыда мин һаман да уйланам шулай әйтеп. Нигә ул беренче именно укытучыга, беренче укытучыга бына уйлап карагыз әле үзегезнең беренче укытучыгыз турында. Бына ул беренче укытучыга аңа тәнәфес юк. Балалар белән. Классларда балалар күп, 30-ар, 40-ар, 45-ләр бар. Шулай әйтеп, шуннан укытучы ул беренче укытучы башлый укучыларның бәләкәйләрен. Әле алар бер нәмәлне белмәйдер, шуларны үзенә карап тора. Ул аларга генә елмаеп торырга тиеш. Аңа елмаймаһа, алар бит карайдар, ул безгә елмаймый дип. Шулай әйтеп, иң авыры төшә беренче укытучыга. Бына минем үземнең шигырьләр дә язганмын мин Нәфис апайны. Шуны мин иң ул белән һорай торган балалар ашаймы икән дип. Укытучы безгә карап, ашамай кебек битәм. Чөнки без бит аслык вакытында укыган балалар бит инде хугыш вакытында, хугыштан соңгы вакытларда. Шунда бит уйлайнык, иң күбе кирәге аша булгас, ашаймы икән дип һорай торгайнык без беренче укытучыны. Шул хәтле хөрмәт итәйник. Бuna шулай әйтеп, иң хөрмәтләгәнем минем мәктәптә беренче укытучы. Иң авыры урыны төшә шуга. Ә без өлкән класс укытучылары без бит аларды әзердә алабыз алардан. Шуның өчен бuna минем уйлаган фикерем шул беренче укытучы тирәгендә 2 малай 2 кыз тора. Шуларны кысаклап, нәшеп, балаларны кысаклап тора, бuna шулай әйтеп. Бuna шуны күрергә зур теләгем бар, бuna шулай әйтеп. Инде урыны бар аның инде урынын укытучылар скверен эшләнек Зорге урамында 44 44 ий алдында сквер матур гына инде дигәндә. Әйе, анда эскәмияләр дә бар бик матур гына. Хәзер шунда килтереп утыртырга кирәк шул беренче укытучыны балаларны кысаклап, 4 бала белән 2 бала 2 кыз белән бuna шуны бик ныкта шуның бүтән теләгем, иң зур теләгем бuna шул. Бuna укытучылар беренче укучыларын исләми икән. Безнең тамашасыбыз Харапияда Таңсулпан Уразбахтина дигән ханыбыз. Һаумагыр иң беренче укучылары белән үткән дәресен хәтерләйме икән хөрмәтле укытучыбыз дип һорай. Иң беренче дәресем. Әйе. Иң беренче дәресем минем бик кызык булды ул. Мине 17 яшымда пионервожат итеп җибәрделәр Арслан дигән авылга. Шунда барганда укытучы сирләп киткәндә математикадан мине алыштырга куштылар. 10 класс балаларына. Мин үземдә 17 яшьтәмен, менә беренче дәресем шунда булды. Хәзер мин кирдем дәрескә, балалар мине һорайлар, математиканы беләм икәнне тикшерәләр мине. Тикшерделәр, белделәр белгән икәнне, шуннан менә шул беренче дәресем шуннан башланды. Шул балалар белән дуслашып, бuna шулай итеп, алар белән зуррактар иде. Бuna минем беренче дәресем шулай булды. Ә институтта беренче дәресем биргәндә кергән ректор. Минем кызыл кофта мине шул әйттеләр, кызыл кофтамда шул төстәйин, үзеңдә шул төстәйин. Ректор әйтмәгәнем, ректор минем дәресемә кергән икән дип. Күргәс, шунда дулкынландым шул хәтле инде. Ахияров ине. Бuna Ахияров әлдәйсән әле академик Ахияров. Buna şulay etip, buna birinci derslerim şunu әйтәм, buna ikinci birinci dersim şulay. Һеҙҙең турала һөйләшә башлағас, шуны һорамайынса булдыра алмайым. Бына һеҙҙең кеүек ижади яҡтан үҫешкән шундай әүҙем, беҙҙең бит инде осталығы булған күп уҡытыусыларҙы беҙ ни өсөндөр теге гуманитар йүнәлештә күҙ алдына килтерәбеҙ. Ә һеҙ химия фәнен уҡытаһығыҙ, теүәл фән бит инде. Нисек бына ошо теүәл фәнде уҡытып та үҙегеҙҙә шундай ижади яҡтан үҙегеҙҙе теге аса алдығыҙ һәм ни өсөн химия фәне? Мин һаман да шиғырҙар яҙам. Шул мине уҡытыусым уйлағайны алып барған, телдә алып барған, мине шағир булыр икән дип. Юҡ, беҙҙең химия уҡытыусыбыҙ бик яҡшы ине. Ул Ленинградтан эвакуирована ине. Зида Алексеева. Бына шул уҡытыусыны яратып, мин химия фәнен һайланым. Ләкин институтта уҡығанда бына шуныһы ҡыҙыҡ. История уҡытыусы әйтә, һин нишләп химияны һайлағанһың? Һин бит историк ти. Шулай итеп, бына мин әйтәм, һеҙ мине мәктәптә уҡытҡан булһағыҙ, мин историк булған булар инем. Әйтәм, мине Зида Алексеевна уҡытты шул химияны тинем. Бына шулай итеп, уҡытыусыларҙың роле бик зур балаларҙың яҙмышында. Тимәк, йәштәр ошо һөнәргә килһен өсөн
ул бына шу укытучылардан килә инде, укытучылар әйе. ошо һөнәргә һөйә уятһа, Әйе, димәк әйе, укытучыларда әйе, күбрәк буласак. әйе. Укытучыдан күп нәмә килә. Шулай язмышка. Безгә шылтыратып бар, әйдәгез, кабул итеп китәйек. Хәерле иртә, һез туры эфирда һорауыгызды yetkерергә мөмкин. Алло, тыңлайбыз һез тура эфирда. Алло, Алло, исәнмесез? Хәерле һаумыгыз? иртә. Елизавета Киямовнаға зур рәхмәтлебез. Без ученики 27-й школы. Мына укучылары. Помним мы ее до сих пор. Она была прекрасным человеком, прекрасным учителем. Вот спасибо большое ей за все. Ай, рәхмәт. Нинди мына укыган вакытыгыздан нимә хәтерегездә калган? Лиза Киямовна белән бәйле. Ул безнең химия укытучысы булды. Шуннан соң бик шундый кеше хәлерәк керә торган кеше булды. Әгәр дә мәгәр кеше инде нителмәсә инде, отвечать итәлмәсә, ул бала белән отдельно заниматься итеп менә нитәдер, помогает итәдер ул балаларга. Шушы хәдер кешелекле кеше, прямо у меня слезы на глазах. Зур рәхмәт шылтыратуыгыз өчен, Лиза Киямовна. Кем булды бу? Һезнең укучыгыз Исемен әйттеләр. 22нче мәктәптә укыган. 27. 27нче мәктәптә. Менә шулай хәтерләгәнез бик зур рәхмәт үзегезгә. Остазлык турында бүген теманы төп тема бит инде безнең. Ни өчен мына остаз нимә менән нинди булырга тиеш ул остаз? Мына һәр укытучы остаз була аламы? Ул ни өчен гомумән кирәк ул остазлык? Без бит инде совет мәктәбендә укыткан кеше ул вакытта көчле иде. Шуннан соң без бу остазлык дигән төшенчәне оныттык. Бүген кире тергәдәбез. Мына шуга фикергә нисек? Совет мәктәбендә остазлык бик югары дәрәҗәле иде. Мәктәпкә яңа яшь укытучы килде ниһә, шуны опытлы укытучыга бер китеп торганнар инде. Менә шуның менән укытучылар мәктәптән китмәйләр иде. Ул бик кирәкле иде. Менә мине лә шулай итеп, беренче мәртәбә мәктәпкә килгәндә минең остазларым бик һәйбәт иде. Эшләп китүләр еңелрәк бит инде. Эшләп китүләр еңел булды. Һин иртәнге көнгә кайгырмайһың. Әле һинең ярдәмсең бар. Менә бу остазлык бик тә кирәк. Ул укытучы ул дәресен бирә. Укытучы ул эшен эшләй, үзенең эшен эшләй. Менә остазлык ул табигать тарафыннан бирелә ул. Ул үзенең методикаһы була, ул остазның үзеннән килгән. Менә мин үземдең авторский программа бит инде, авторский методика мин үземдең. Менә шунда уйлайым, ул беренче көндә генә килмәй ул. Ул эшләй килә остазлык. Кайдан нәмәнең ничек эшләргә кирәк икәнен ул эшләй килә ул остазлык ул. Беренче көндәрдән үк остазлык килмәй. Үзеңә остаз кирәк тәүге вакытта. Һоңыннан үзең остаз булып китәһең, аңлаһаң. Аның өстен бик яхшы итеп кеше күңелен аңлай белергә кирәк. Кешелеклелек булырга кирәк. Ул кешеләр үзе балаларны яратырга кирәк. Менә укытучы һөнәрендә остазлык бигрәк кирәк. Менә шуны әйтеп китәм безнең Октябрь районында быел укытучы елын ябуга, юк, район укытучысын кисәһен ябуга мине сакырдылар. Шул вакытта мин һәр вакытта Октябрь районы белән илем таләмен. Шунда сәхнәгә яшь укытучы белән остазы бергә сыктылар. Мин аларга һәр вакытта менә шуларда мин дә әйтеп киләм. Алар үзләре лә безнең Зафруна ул безнең укытучы. Менә шулай әйтеп сәхнәгә бер артыннан бер яшь укытучысыга остазы белән бик күп сыктылар. Шулай әйтеп менә шул нәмәнең кайтуы хәзер бик күңелле нәмә. Безнең тамашачыларыбыз һораган, олимпиадага балаларды нисек хайлап ала ине икән дип һорайдар буны. Һәләтле баланы нисек күрергә дип һорайдар. Был һорауды миңа һәр вакытта бирәләр инде. Еш бирәләр был һорауды. Математикларда әйтә торган, без бит күрмәйбез. Һин аны каян күрәң ул баланы дип. Минем үземдең методикам белән шулай. Мин проблемный ситуация менән һорау бирәм класста, дәрес вакытында. Шул вакытта балалар төрле бала төрлесә уйлай.
Шул вакытта бынауһы шунда яуап бирде, бынаһы шунда яуап бирде. Шунда мин беләм проблемный ситуацияга нисек реагировать иткәнен. Бына шунда беләм. Бу олимпиец, бу яхшы укусы, бу шайтырыш укусы, ә буның интуициясы бар. Бына ул балаларның үзләренең интуициялары була. Тимәк, фикерләү куәһеннән карап. Алар икенче төрле балалар. Алар ерактан күрә беләләр, интуиция бар аларда. Бына шулай. Бына шул интуиция минең үземдә лә була торгандыр инде шулай итеп, минең әсәемдә бар интуиция. Бына шул укучылар булалар, олимпийцлар булалар. Бына шулар. Безгә тагы бер шылтыраты бар. Әңгәмәгә тамашачыларыбыз кушыла, идәге тагыла бер һорауда тыңлап үтәйек. Алло, Алло, хамыгыз. һаумыһығыҙ. Тура эфирда. Мен Лиза Кыямовнаның якташымын, Вали Ахмед Бадретдинов белән шулай ук байтак йылдар мәктәптә лә вуздала эшләргә туры килде. Лиза Кыямовна белән без уның якташлары бик нык горурланабыз, чөнки ул иң тәүдә безнең Кыгы районының иң мәртәбәле, иң югары баскычларга менгән кызларының бере. Ул инде шул тиклем зур яшькә иткән хәлдә лә әле һаман да шул тәрбия белән, шул укыту белән, шул безнең балаларны үстерү белән шөгыльләнә. Әлбәттә, менә шундый остазлар алдагы елларда ла, киләчәктә лә күбрәк булһын инде. Әгәр дә шундый остаз укытучылар була икән, безнең Башкортстанның киләчәге якты булыр дип ышанам. Шулай бит, Лиза Кыямовна. Ой, рәхмәт. Якташымдың, шундай хөрмәтле якташымдың шулай әйткәндәре миңа ул зур горурлык үземә. Рәхмәт. Рәхмәт, Вәли Әхмәт агай. Шылтыратугыз өсөн, Лиза Кыямовна, моны үҙегеҙҙең теге эш тәжрибәгеҙҙән сығып, ғөмүмән әлеге ваҡытта уҡытағыҙ бит инде, остазлыҡ алып бараһығыҙ. Шунда һорау биргә килә. Менә заман үҙгәрә. Заман башҡа, заң башҡа. Менә бөгөнгө көн уҡытыусыһы һеҙҙең фекерегеҙсә нинди булырға тейеш? Бөгөнгө көндә менә был остазлыҡ нисек алып барырға тейеш? Сөнки бөгөнгө бала икенсе, ул күберәк интернетта ултыра. Уның уҡытыусылар барыһын да өлгөрөп итә алмай, уның ҡыҙыҡһыныуҙары артынан. Бына мәктәпкә уҡытыусы булып призвание менән килергә кәрәк. Кешенең эш булмағандан ғына мәктәпкә килеп эшләүе был безгә зур минус. Бына мәктәпкә шуның өсөн килергә тейеш призваниеһы булган кеше, балаларҙы яратҡан кеше, баланы аңлай белгән кеше. Случайно мәгә генә икелек тиҙерәк кенә ике ҡуярға теләмәгән уҡытыусылар кирәк. Аны баланы аңларға кирәк. Бәлки ул сирләп уҡымағандыр, бәлки улның өйөндә берәр нәмә булғандыр. Иң тәү шуны әкренләп белергә кирәк ул баланы. Шунан һуң гына икене ашыҡмаҫҡа кирәк, ике ҡуярға. Шуны уҡыусы ул шуңа үҙенә кире йоғонтоғона эшләй. Шуның өсөн мәктәпкә уҡытыусы килергә по призванию килергә кәрәк. Шуның өсөн бына хәҙерге уҡытыусыларға мин шуны әйтәйем, пассивныйыраҡлар. Бына элек уҡытыусылар, мәктәп директорҙары бик активный була торғандар. Мин Вали Әхмәт Бадретдинов әйткән ваҡытта ул да шундай активныйлар. Бына хәҙер уҡытыусыларҙың активныйсы түбән төштө. Бына мин шуны һиҙмәйем бик. Шул уҡытыусыларҙан, йәш уҡытыусыларға шуны кәңәш итәр инем шулай. Тамашачыларҙың бер һорауын ғына уҡып китәйем. Бик шатман бындай йыл һайлағандары өсөн. Хәрби кеше булараҡ 12 йыл уҡытыусы булып эшләнем. Һағынам эшемде. Бер генә һорау борсой, ни өсөн эш хаҡы дип һорағандар. Ошо эш хаҡына ҡарап әллә һөнәргә килмәйҙәр микән? Һеҙ әйтә башлаған, уҡытыусы теге ул күңеле буйынса килергә тейеш, күңеле буйынса ғына килеп булмай бит әле. Шулай. Бына элек мине уҡытҡан уҡытыусылар һуғыштан ҡайтҡан ирҙәр. Мәктәптең яртыһынан күберәк ир кешеләр. Сөнки ул ваҡытты эш хаҡы һәйбәтерәк. Бына беҙ 5 йыл эшләнек, бер эш хаҡы, тағын 5 йыл эшләйек, юғарыраҡ, тағын 5 йыл эшләйек, юғарыраҡ. Шулай итеп, уҡытыусылар да китмәй мәктәптән. Сөнки аларҙың эш хаҡтары күтәрелә 5 йылдан. Матди яҡтан да ниндәйҙер ынтылыш булған. Бына шулай. Бына ул матди яғы хәҙерге ваҡытта үҙе зур роль уйнай. Шуның өсөн ир кешеләргә семьяны ҡарарға кәрәк. Шуның өсөн ирләрҙең килеүе хәҙер бик һирәк шундай нәмәкәй. Шул эш хаҡы турында ул турала беҙ һөйләйбеҙ инде, әйтәбеҙ ул турала инде. Ләкин аны беҙ генә былай ғына хәл итә торған нәмә түгел. Шулай. Ир кешеләр кирәге күберәк мәктәптәрҙә.
Лизке бына мәктәптә белемдән тыш тәрбиялә бирергә кирәк дип барагыз бит инде. Бына әлеге мәлдә кагыд эштәрлә бик күп. Нисек өлгерергә бына ошо белем дә биреп, тәрбиялә биреп, кагыдларда ла, документларда ла тултырып һәдиңсә. Бына бұл қағыз эштәрен адайтабыз диләр, әле һаман да бар әле. Адая диләр, барыбер бар, қағыз эштәр бар. Ләкин немәгә карамастан иң төп роле мәктәптең тәрбия. Бына шул без тәрбияләгән балалар, бына ата-әсәләренә һәйбәт булалар. Шул без тәрбияләгән балалар, бына шул хөкүмәт җитәкчеләре, шул без тәрбияләгән балалар патриоттар. Бына иң беренче тәрбия мәсьәләһе. Бына мин статьяларда ла һеҙгә китердем, бына иң күптәннән язам мин шул турала иң беренче тәрбия. Тәрбия мәсьәләһе беренче урынга куярга тиеш. Ул тәрбияле бала укырга кирәк икән дә белә, бөтәмен дә белә. Бына мин шуны гына әйтәм, җитәкчеләр арасында ла һиҙелә бу тәрбиянең әҙерәк булганын. Булар шундай вакыттар һуңга калып киләләр, берәй нәмә белән задержаться итеп. Бына шунда залга кергәс әйтергә кирәк. Гафу итегез, бына шулай задержаться иттем, дип шулай итеп әйтергә кирәк. Калган икенче җитәкчеләр дә бәләкәйрәк, аңыннан күрәләр. Шуның өчен бына нисек булһа ла, без яхшы бала булһа ла, без насар бала булһа ла, без гаепле. Шуның өчен иң беренче урынга мин куям тәрбия мәсьәләһен. Шуның өчен бына дама престарелых каян килеп сыктылар. Бына Чечняда беренче урынга куелган тәрбия мәсьәләһе, анда балалар йорты ла юк, анда дом престарелыхта юк. Бына шул нәмәләрне безгә бик карап эш итәргә кирәк. Беренче урынга мин куям тәрбия мәсьәләһен. Мин һәр вакытта шуны әйтеп киләм. Был балаларды тәрбияләү мәсьәләһе тәфсиратта ата-әсә бурысы түгелме? Икәүбез бергә. Ата-әсәлә һәм шулай ук балаларда, укытучыларда. Бына ата-әсә хәзер булар үзгәреп китте. Ата-әсәләр элек, бына мин 17 яшымда эшкә барганда, мине авылда апай диләр. Шулай итеп, менә олы кешеләрдә апай диләр. Мин башта аптырамын, булар шулай. Анан аңланы миңа хөрмәт икән бу дип. Хәзер һидәгезме, укытучылар, ата-әсәләр киләләр, укытучыга только претензия белән генә киләләр. Шуның өчен ата-әсә менән укытучы бергә булды. Менә иң әйбәт нәмә шул, укучы бала һәйбәт була. Бына шулай. Һәм остазлыкка тапшыруды йомгаклап шуны әйтеп үтәһе килә. Һеҙҙең уҡыусыларығыҙ ҙа хәҙер остазлыҡ менән шөғөлләнә. Республикала олимпиадаға әҙерләүсе төркөм бар бит инде, шул турала әйтеп үтәһегеҙ. Минең иң ҡыуанысы, мин үҙемдең урыныма әҙерләнем. Уҡыусыларым бар. Мине дауам иткән, минең методика менән. Бына улар инде. Минең методика менән, минең программа менән эшләгән был студенттар. Ана ҡырыйҙа ултыра, минең уҡыусым, заслуженный учитель Айнур Гумеров, бына шулай итеп, тағынан да уҡыусыларым бар. Бына шул балалар минең эшемде дауам итәләр. Мин иң ҡыуанысым минең бына шул. Шулар минең эшемде дауам итәләр. Мин ҡайғырмайым, минең эшем юғалды икән тип, шулай итеп бына шуны иң зур ҡыуаныс миңәрҙә минең уҡыусыларым, мине дауам иткән наставниктар. Һеҙ остаз булараҡ үҙегеҙҙең уҡыусыларығыҙҙы тәрбиәләгәнегеҙ, беҙҙең белгебеҙ килә, һеҙ үҙегеҙҙең остазығыҙ итеп кемде һанайһығыҙ? Һеҙҙе кем тәрбиәләне? Һеҙҙә шундай олой ата-әсәйем тәрбиәләне, мәктәп тәрбиәләне. Мәктәп беҙҙең ул ваҡытта һуғыштан ҡайтҡан уҡытыусылар ирләр. Бына шуларҙың тәрбиәһе, алар үҙҙәренең нисек һуғышта булғандарын бөтәһен дә беҙгә һөйләп, кешелеклелек тәрбиәләнеләр. Бына иң кәрәк нәмә кешелеклелек. Бына шуның өсөн мин добрый урок дигән нәмәләрҙе бирәм. Бына шул кешелеклелек кәрәк. Миңә ата-әсә менән бирелгән кешелеклелек. Мәктәп менән бергә. Һәм һеҙҙең теләктәрегеҙҙе ишеткең килә уҡытыусыларға. Ҡыҫҡа ғына бына бер-ике һүҙ менән Лизик Ямал. Бөгөнгө мәктәпкә барған уҡытыусыға 3 теләк. Түҙемлелек кәрәк. Иң кәрәге түҙемлелек һәм түҙемлелек. Бына шул кәрәк, шул түҙем булды ниһәң, ул мәктәптә лә һәйбәт, балалар менән дә һәйбәт, түҙәргә кәрәк, уйларға кәрәк. Уйларға балаларҙы өйрәтергә кәрәк. Рәхмәт, Лизик Ямал ҡыҙы. Хөрмәтле тамашасылар, хәйерле иртә республика тапшырыуына бүленгән ваҡытта аҙағына яҡынлашты. Уңышлы көн теләп һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Сәләмәт булығыҙ. Хушығыҙ. Рәхмәт үҙегеҙгә. Һеҙгә рәхмәт. Зур рәхмәт, Лизик Ямал ҡыҙы.